Helo chi. Dwi out and about ydy heddiw. Mae het swag steddfod swyddogol ni. Dwi'n mynd i fyny'r mynydd gwaith. So'r plan oedd wrth i fi mynd i fyny'r un clen, lle wylwch chi fi gynna, bod fi'n mynd i ryw sbïo a stori ar pam bod ni yma heddiw yma. Ond mae mor ddiawledig o boeth. A mae rhaid bod y mynydd di tyfu cos dwi'n mwy allan o wynt. Ie, yr unig beth sy'ch chi'n gweld i fi yn anadlu. Ond beth bynnag, da ni wan o dan, yng nghysgod y grisiau o falle. Da ni'n gysgod yr chwarel mawr. Mae'n chwarel mawr ydy'r un prif chwarel ar y mynydd. Garn Fôr, mynydd yn ei arwan. Dim hwnna oedd y cynta. Dwi wedi gwneud fideo am yr hen ffault o blaen. Yr sy'n gwylod, na rei link yn rhywle efo'r fideo. Ond mae yna chwarel arall cyn chwarel mawr yma ddwad. Be oedd hen ffault, oedden nhw'n gwneud rhan fwyaf trin y cerrig oedd ar wyneb. Dwi wedi disgyn dyn y sgriam felly. Ac oedd hynna'n iawn. Ond be oedd y carreg mor dda, ac mae'n to alw amdano fo, wel, sydyn iawn wrth nhw'n chwalu trwy'r cerrig yna. So rhaid nhw gael plan B. Eb yn athyn nhw, y cychwyn chwarel arall, mewn ffordd rhwng chwarel mawr a'r hen ffault, yn Craig a Fachras. A dyna dwi eisiau trio ffeindio heddiw. Rwy'n y problem ydy, mae'r doman o'r chwarel mawr di cuddiad y chwarel mas blynyddoedd. A dwi'n yn gwybod sy'n rhywbeth ar ôl. Ond, maen nhw wedi bod yn gwagio'r doman yma, crafu fo i ffwr. So dwi'n meddwl sgwn i os yna rhywbeth bach o hoel i weld. So maen nhw, lle maen nhw bod yn clirio, bod yn tyllu mewn i'r doman yma. A beth dwi eisiau trio wneud i gweld, os byddwn ni'n mynd reit pen draw, ac eilla dilyn y graig i lawr, dring o'r doman. Gweld sy'n rhyw hoel yna. So dwi'n gwybod os hynna'n bosib, ac os ydy o, dwi'n beth call i wneud. Ond hei, nesgi stod allan o tŷ ydi. Dyma nhw'n cloddio. Dych chi fel bod y doman wreiddiau'n dod lawr, yn un slip o'n tyllu mewn i yma. Rheswm glwys i ddim gwrs y wir. Bydd gen nhw'n hawl chwthu'r graig i mwy, neu di blastio. Oherwydd peryg effeithio'r ychdar y mynydd. Os hynna wir yn y fideo. Traed da yna. Weithiau ar arfordir, ych chi weld cerrig debyg i hwn, sef o'r tylla yma fama. Chi'n meddwl pam, wel, fel hyn oedd yn hollti cerrig yn stol. Mae'n hen ffordd o mynd dal yn cael ei iwsio. Byddwn ni'n ffordd o drilio'r tylla yma mewn, a tapio wedges ar hyd y garreg. A mae hynna rhaid digon o bwysau i just hollti fo. A mae enghraifft da fama, maen nhw wedi gwneud hynna fama. So mae 1, 2, 3, ella bod yn arall o fanna. Mae'n just tapio nhw mewn, rhwng wedges dyn nhw. A mae'n rhaid digon o bwysau, just bing, eitha graig, just splitio fanna. Nuts i fod rhywbeth mor gry a cadar yn gallu cael ei dorri mor hawdd. Dwi'n gwybod mae'n garreg arall o fanna o'r un patrwm. Y plan oedd trwy dringo lawr y sgri ar hyd y graig i gweld trwy'n rhywbeth, ond mae'n just rhy serth yn rhywbeth yn y top yma. Dwi'n unig opsiwn sgynnu ni rili di mynd o'r gwylod i fyny. Ond dwi'n oes amser sgynnu i wneud hynna. So dwi'n adael chwilio am yr hen chwarel am heddiw. Ond gan bod fi yma dwi'n mynd i top y mynydd dwi'n wedi bod yn stalwm. So eisiau dod yn droi fan'o ta. Reit, da ni'n ôl ar yr un clen o'n. A ffordd o hon gweithio am wreiddiol yna 2 rêl yna. Cael gwagan llawn yn top yn mynd lawr. Cael tynnu'r i gwag i fyny nôl. Dyna'n cychwyn yr 60au
diwedd y 50 nath nhw godi'r trac tren mewn ffordd. A reid wageni lori arni hi, lle. Oedd ffordd yn mynd dilyn lawr yr un cler, pasio'r buses rownd. Gyr traeth, lle oedd y cei, oedd yna hopar mawr o falle yna. Mae hi'n gyd mynd o'n, i fel ar un adeg, rhaid ar y fordyn yma yna 3 cei yna yn y Trefor, ac yna 2 arall fforcw. Tyddyn Hwal a Tan Graig. 3 di mynd erbyn hyn. Heb sôn am rei ochr Nefyn a falle hefyd, ac yn Ansgwithyn. Mae'n dris, mae ffordd bod pethau fel yma'n cael ei cadw. Hei, so dwi wedi colli'r fideo ar y darn yma, ond y syml yn beth yn ei wneud yn mynd rownd y gongol heibio'r crisier ac i'r prif le'r chwarel. Roedd yr ardal yma llawn rybys o blaen a wedi cael ei glirio wan yn ddiweddar. Mor ifanc o'r wast. Hyn ydy'r blanks. Corer yn tynnu'r canol allan. Dwi'n cael ei gyrru ffwrdd yn ei curling stones. Mae craig Trefor reit enwog yn gwneud curling stones. Mae'r graig yma a rhyw graig yn yr Alban. Hyn ydy'r 2 ora yn y byd pan ôl sôn. Di bod fi'n dall yn byd am cyrlio dde. Dwi'n meddwl yr hen belts yr conveyors dy hyn. Oedd y chwarel yn mwy modern. Be gen nhw oedd conveyors yn mynd o un lefel i llall i gario'r cerrig. Sy'n syni, so dyna beth i hynna. Mae'n reit o dan y graig fan. Mae'n braf dan ni'n y cysgwrdd. Awal neis yma. Yn fwcad arall, ddiwedd i oes. Mae'n rhaid bod y gwaith clirio yma i dod yn sgil. Yn ffilmio House of Dragons yma, cyfres Game of Thrones. Dipyn o hwha yn y pentra. Pan oedd yma, ond bod math o stwff. Dwi'n cofio fod yn cadw beth yma, oil tears. Byddwch chi'n sbio gwmpas, mae'n hawdd gweld pam nath nhw ddewis rhywbeth fel hyn ydy. Hwn fatha rhyw giat, rhyw gastell neu rhywbeth. Rhyw fydd arall. Mae'r crisier o'r ffrynt y mynydd gwrs yn edrych rhyw gastell yn afol. Dyna chi sy'n licio Tolkien. Nath ei brif ddyn drwg o wneud castell o fy hun. Nath o godi mynydd efo 3 pig. Wel, dyna di'r Eifl. So ydy dwi licio meddwl bod Tolkien gweld yma, dwi'n dweud, o ia, ideal. Yna ddwy. Dyma o'r crisier. Mae'n pob weld y lôn. Mae'n pobl sy'n tyru yn y hen gastell, dio. Sy'n edrych allan dros y môr. Dwi wedi clywed pobl yn deud hynna, go iawn. Un peth am i ddeud, mae hwn yn wel llythrennol bwystril o adeilad. Ond i fi, os o'n i rownd y gongol, dim y crisier ei hun, dwi'n meddwl sy'n wych. Hein, olia cerrig yma. Mae'n anhygoel. Mynd i fyny uwch eto. Just y gwaith sydd wedi mewn i'r hein. Yn anhygoel i fi de. Mae lefel arall eto fyny, da chi jyst weld o. Concrete, ti'n creu'r siap, ti'n tolli fo mewn, rhaid y reinforcement o felly. Mae wedi greu wal cerrig fel yna, mae hynna jyst yn gampwaith arall lle. Chi'n gallu gweld y stribedi lle oedd y ffôms coed oedd yna ma reid. Dyna ddau fyn, fel hyn oedd yr wageni beth yn mynd. Yr tylla. O, nhw wedi bordio hein fyny. Doedd yna ddim. Wel, tro reid ni'n nervous cerad trwy hwn. Cos dwi'n meddwl, wel, just look fi. Heddiw wnaeth y crisier galapsio. Ond dwi yn fama. Aeth o sgwrsio fi. Junction box off.
rhan eitha bach o'r crysiau sy'n ar ôl heddiw, er bod o'n weld yn anferth. Mae'n rhaid fwy o'r peirianwaith o falle mewn cwt sinc mawr, neu adeilad sinc drosto fo. Dyna di'r coed yma sy'n bod man di llosgi. Sy'n bod y coed yma. Falle ddarn o sheath sinc ar ôl. So nes i benderfynu ar y pwynt yma, trwy dringo mewn i'r crysiar. Wel, nes i'n ffilmio'r dar yma, cos o'n i'n siŵr iawn sydd yn neud o, ond ma' ni tu mewn i'r crysiar. Mwy o'r sheetio sinc oedd yn neud o'r hen crysiar. Da ni'n gweld beth mewn o'na. Llwch chi weld well na fi. Sy'n ddorol di tu mewn i'r binia yma lle. Mae'n digwydd ebyn efo cerig neis. Mae'r gwaith mewn i hynna'n anhygoel. Sylwch yr arch na rownd fan'na de. Mae rhywun di treulio amser a meddwl i wneud hwnna. Stalwm do'n am shortcuts o rai chi'n neud o'r ffordd anodd. Dwi eisiau mynd o'n mon. Dylswn ni gallu mynd yn un ffordd wrth ni mewn. Ond dwi'n bwyn mwy o sporty, so gawn ni weld. Wel, eisiau allan o'r twll rwsyd. Doedd o'n beth mwyaf... Doedd o'n y dismont mwyaf graceful. Nes i'n ystag chydig bach. Dwi'n meddwl sy'n gorau ffonio'r gwsgard. Old man stuck in crusher. Cyfle arall i dangos to wych dy'r gwaith cerig. Rwy'n yr arches a'r gwyneb yn llyfn. Dwi'n os y dividers yma wedi gweithio'r gwyneba'n llyfn jyst fel bob dim yn llifo yn byd yn stuck. Nuts de. Gweithio'n hen wagan dyna dwi'n meddwl. Lle oedd yr olwynion. 6 anna fo. Bachyn mawr yn ffrynt. Amball le mae yna dan o'r hen reilffordd ar ôl. Dwi'n meddwl bod iwsio hwn jyst ar ryw fath o reinforcement. Twth am yn arall o fama. Dwi'n hen wal fler di hwn. Da chi'n gallu gweld gymhariaeth efo'r hen i hwnna lle. Dwi'n dach ar yr hen siwt nath dydi. Da di'r rivets. Wrth modd efo'r lliw yma. Ar ôl i'r hyar rydy. Mae'n hygol yn wedig. Just yn y natur yma. Cool. Uwchben y twll mawr o fydda ni gyna wan. Fi ar geir mynydd. A ddim yr creic ar ochr yma. Mae'n ddangos chi man. Chi'n gweld mae ddipyn o cracks yn ein. Mae'n ddarn y fanna. Llwch chi'n gweld yma. Llwch cerig golan yma. Mae hynna di disgyn yn eitha diweddar. Swn i'n dweud. Mae'r holltia yma fod yn lanach os lygych chi, nhw'n dal yn siarp. Sy'n dweud fi bod nhw'n newydd, na bod nhw'n eitha ffresh. Os gwrs mae'r hen rei, chi'n gweld cerig yma fama. Mae'r tywydd a bob dim di erydu, so dyn nhw'n siarp.
Mae heina o lan. Lle bod o'n syniad da sefyll o dan yna, de. So rheswm dwi'n ochr yma, di. Dwi'n ffeindio rhywbeth, dwi'n meddwl amdano, oes di rhywbeth i cyhyddo. Gath o'n jet hedfan i mewn i'r mynydd yma. Ac yn ôl sôn, mae yna hoel, neu craith ar y craig dal. A mae'n edrych fatha bwlsau. Mae'n edrych fatha bwlsau o tws crwn. Ond, ia, dwi'n gwybod, ochr yma, agwedd y môr oedd o fod. Dwi'n gwybod. Na, wel yn byd. Dwi'n gwybod, dwi allan rhy agos i'r mynydd i weld. Ond, yn le braf i gael brec. Os dwi'n gwybod i yfad, a dyn, pan o'n i wedyn yn mynd yn uwch eto. Chi'n gweld yma fwy o lefels eto. So ni'r draws, da ni'r ben y crysio wedyn i fyny. Gan i weld y bell llawn ni. Neu reit ar top y crysio rhan. Mwy o'r hen ffrâm coed a sink. Successor yr boltiau'n dal bob dim yn ei le. A i ddal tancia oil neu dŵr oedd hein da. So da ni fyny lefel eto wan mewn crysio. Nathon ni fyny'r lonydd. Mae'r lonydd yma'n cilar, dim jyst bod o'n serth ma' nhw'n. Mae'n rhydd i gyd, so it's jyst a spinio. Yn sir camgymeriad o sgidia cerdded newydd o eitha newydd. Dwi wedi gwisgo nhw dipyn o weithiau, ond dyn nhw jyst ddim. Dwi'n gallu torri nhw mewn. So hwn di kilo ciwyr. Un am nhw'n un wan neu gyda nhw'n fflich, rhywbeth. So ar y bonc yma, dda cytiau gwaith i gyd. A maen nhw'n trin a troi y cerrig. Yn eich sylwi yma, ffrynt bob un o'r cytiau yma di torri. Y rheswm am hynna oedd, be oedd yna? Os yna yma ôl. Yn y ffrynt, mynd i gerig fatha hon, cael ei trin ar y ddwy ochr. Mela. Mae hein i gyd ar un ochr. So gael hynna i cymryd. Dwi'n bod pobl eisiau reid, wylwch dweithio ar du, bod rwy'n reid cerig ar y gongol. Wel hynna'n ideal yn cael ei trin yn barod. So dyna lle mae hyn, dyna ffwn i gyd, fel la. Cael ei stripio. Dyma'r toia. Mae'n i gyd efo'r uwchben fel ei fod. Mae'n di disgyn. Mae'n rhyw barracks, dwi. Geir sy'n byw yn nhw. Mae'n llawn. Gachu geir. Y chwarel yma yn un o'r mwyaf yn y byd. Rhan ithfaen ar un o'r dros 1000 o bobl yn gweithio. Anhygoel meddwl sydd le yma. Y sŵn. Just oedd yn non-stop. Deuluoedd yn y pentra, Trefor. Cenhedloedd ohonyn nhw'n gweithio'n chwarel, oedden nhw'n gwybod. Mae'n ffordd a lot o lefydd o chwareli a diwydiant mawr, oedden nhw'n gwybod yr ysgol. Ti eisiau gwneud ar ôl gadael? Dwi'n eisiau chwarel. Sgyn ti'n bethau fel yna, wan. Hwnnw fysa yna, de. Dim yn waith hawdd. Mae gen i lot i lladd yma. Lot o hynny'n neud efo wagenni'n llithro ar yr un clen. Mae'n cael ei crysio felly doedd dim... Ia, mae'n anhygoel meddwl fath leodd yma. Di cael wdan ôl. Fel ti mor ddistaw wan. Beth ni'n weld ydy'r sgerbydau ar adeiladau diwydiant oedd yma. A dod yma i gael picnic.
Hwna fo. Dwi'n meddwl ti'n bwysig bod ni'n dŵad lle fel hyn, a bod ni'n rhannu nhw, bod nhw'n cael gweld. So fydd ni fanna do, yn y gwylod. Fydd ni'r rhydd hwn. Fanna da ni'n chwilio am yr llyfr awyren di taro. Os yna un yn uwch eto wan. Wel, ydych chi'n gweld mae'r pwncio mynd y llai wan. Mae'n rhyw gwpl mwy rhy bach i fyny. Iawn i'r top. Mae'n lai bethau weld yn yma. Mae'n i'n sôn gyda sut mae'r lle mae'n atgoffa fi o waith Tolkien. Mae'n enghraifft arall yma. Dwi'n cofio yn y ffilm, mae'n gorfod croesi'r bont a mae grisiau'n torri o dan nhw, na chi. Mae'r Fellowship yn cael traffaeth croesi'r grisiau yna, di. Dwi'n stopio am ag y diod bach. No way wneud y GoPro ddangos o'n rhaid, ond dwi'n gweld mynyddoedd werddon yma, mynyddoedd wiclo. Just uwchben y tarth yn y môr. A i drio zoomio mewn pa ddau'n llwytho'r fideo, ond ie. Dwi'n mwyn i chi fod o, cos dwi'n gorau suspectol hael i fel fyd. Mae just uwchben yma, tarth ar y môr. Mae'n reid chi ben o, cool. Chi'n gweld fyna cerrig di llithro. Bydd yr llaw i gyd. Dwi'n licio croesio, ond dwi'n trystio hwnna, dwi'n edrych yn sad iawn. Dwi'n siŵr os yna rhywun sydd wedi pwysio nhw lawr o top, fel bod nhw'n disgyn i gwylod. Ie, dwi'n meddwl benna di jyst awn i fyny yn uwch eto a sgipio hwnna. Mae'r ochr o hyn i fyny yn y chwarel. Os am gymaint o bethau i weld, os am gymaint o adeiladau a i bethau. Dal yn cool. Chi'n gofyn sôn am y plygiau gyna i holli'r cerrig, wel, chi'n enghraifft arall da. Eisiau llwythi o'r wedges yna hon i holli hi. Am drilio'n ddyfn, ond nhw dros hanner ffordd y garreg yn braf. Mae'n monster y garreg. Da ni uwchben lle oedden ni gynna wan. Hwn di llithro lawr i gyd, yn gallu croesi. So ni'n weld beth sy'n y pen draw yma. So, yn bydd yr lefel yma. Ni'n sbio nôl yna, ydych chi'n gweld? Yma yna. Mae'n dweud bod nhw'n rhaid yna holl yn y creig yma. Mae'n di adeiladu cerrig, dilenwi o wal cerrig. Yn cael groesi yn saff, mae'n siŵr. Nuts da. Iawn ta. Fyny ni eto. Iawn, dyma ni yn y top. Mwy na heb, mae yna gwpl o boncia bach i reid ar ôl, ond fan hyn mwy na heb ydy'r top. Ie, so ni am dro ar yma. O be wyla ni. Mae'n siŵr yn ni gychwyn lawr ydyn. Gychwyn modd o'r patryma ar y graig. Ond lle fel hyn, yr striations, dwi'n meddwl sy'n dangos i fyny ar y camera. Mae'n hygol. Gyfo mae'n cael ei chwthu. Dwi'n wedi cael ei erydu llyfn. Os mae'n dal i weld fwy clir llinellar o math o bethau. Mae'n hygol y gwahaniaeth sy'n yna. Jyst camu allan o'r rhai i gysgod y mynydd. A sydyn mae'r gwynt yn brathu fwy. Mae'n braf ar ddwrnod o heddiw. Fydda ni'n sôn o blaen, sa chi'n gweithio fa yma. Gorfod delio efo hynna. O, sy'n effernol. Ti'n bod tro'n atgoffa fi rhyw esgyrn. Sy'n sbio ar ein ma'n edrych fatha vertebre, asgwrn cefn. Os mae'n gweld nhw wedi peilio fyny fel hyn.
Mythith eiria amdano nhw. Sgwffa fi o'r lluniau na'r Wild West, lle maen nhw wedi peilio esgyn yr holl buffalos i fyny. Ie, mae'n rhyfedd. Dwi'n sylwi, efo'n hysgod i dde, dwi'n edrych chdig bach o Indiana Jones, ond dim gweud. Chi'n siŵr bach fel ap, ydych chi'n mynd dro o'r mynydd ydych. Monster o machine de. Kitty gwahanol. Sdim siap o ddod i symud os na o'n. O, gwella nhw wel. Calm da nhw. Sa'n un ffenast gyfer nhw. O, dwi'n licio hwnna. Dwi'n licio hwnna. Jyst darn o rebar. Bracket, boltan drwad. Neis. Pan bod yn y twll yma, dwi'n yn gwybod. Sôn am fwyst filod. Swych y bwcad yma. Mae'n edrych na penglog. Ddeinosor. Mae'n clos yma. Sbwdiadu hein fod yn mynd i weldio. Pam dda? Dwi'n os na i warchod yr dannedd lle stopyn wisgo lawr. Dy weld yma'n ti'n aberthu'r weld yn edrych ar bwcad, dwi'n gwybod. Weird. Yna ni danio'r dew a dreifio adra. Sy'n rhaid bas o. Dwi'n meddwl faint ydi tax ag insurance o beth o hyn. Siadl y dew lle oedd o. Oren i'm rili'n lliw fi, so mewn coch neu du. Y silver sy'n wedi gadw fan. Pas. Dyma ni, yr adeilad olaf. Mynd i explorio heddiw yma. Gwrth letrig yna rhain gael o gweithdy. Dwi'n yn gwybod. Uwchben diawl o adeilad mawr. Mae'r lôn yna yn dych chi i dop yn Sgwytheirn mewn ffordd. Mae'r ffordd yma oedd pobl yn dŵad i'r chwarel yn diwedd. Mynd i fyny ithfaen os chi'n mynd yn Sgwytheirn lawr hon. So dyma ni 1930. So chydig ar ôl y crysiau gael ei adeiladu. Ydy hwn yn dweud de, gwaith cerrig gwych, heina dwi'n gweld o blaen do. Fath o bob adeilad arall, blond o, mae o yn del, gachu, defaid, gachu geifr. Graffiti, beth yna, Rysia, sy'n gwir. Ie.
Rhywle tan bach o'n weld. A fama yn edrych i fi. A pits da. Carriage drws y car illa. Poland. Sy'n graffiti random yma. Dyna ni, dwi'n meddwl, da ni wedi cyrraedd y top. Da ni wedi gweld rhan mwyaf o dim. So ia, dwi'n meddwl na ni orffan y fideo yma. Dwi wedi gorffan dŵr fi o'n, so dwi'n gychwyn i lawr. Roedd ddau ffordd yn ei fynd. Wel, da ni'n mynd i Nant, ond i car yma. Da ni'n mynd lawr bwlch Yr Eifl, sef lawr y Cya, neu da ni'n mynd lawr yn ôl trwy'r chwarel. Dwi'n mynd trwy'r chwarel. Os na i weld rhywbeth diddorol, rhaid chi'n mynd ymlaen, ond ffordd arall, neu bwch y tro nesaf. Hwyl!